ኣይንሓደን ንኹልኹም፣ ኣይንሓደን ንኹልኹም፣ ደለይቲ ፍትሒ ኣጆኹም ኣጆኹም። ኣይንሓደን ንኹልኹም፣ ንሕና ንሱ ትብሉ ዘለኹም፣ ብህዝብኹም ትጻወቱ ኣለኹም። ኣይንሓደን ንኹልኹም፣ ኣብዚ የለን ኣብቲ ትብሉ ዘለኹም፣ ሰባት ሓሊፎም እዮም ኣብ ክንዳኹም። ተስፉቲ ከምዛ ዘይተባህለት፣ ኦኣሲስ ከምዛ ዘይተባህለት፣ ብሰንኪ ሓደ ሕሱር ፍጥረት ፈሲሳ ከምዛ ዘይነበረት፣ ኣሽሓት ከፊላ ክንሳ፣ ቀያሕቲ ከፊላ ክንሳ፣ ዝቐትል ሕማም ተደጊሳ፣ ዘድሕና ሰብ ደልያ መሊሳ። ላሌ ላሎ፣ ላሌ ላሌ፣ ላሌ ላሎ፣ ላሌ ላሌ፣ ላሌ ላሎ፣ እዋኔ፣ ላሌ ላሎ፣ እዋኔ። ኣንቲ ዘይትሕለል ኤሪትራዊት ኣደ፣ እዚ ወለድክዮ በረኻ እናኸደ፣ እዚ ወለድክዮ ስደት እናኸደ፣ ገና ዝኾነኪ ሲንክ ዶ ሓደ? ላሌ ላሎ፣ እዋኔ፣ ላሌ ላሎ፣ እዋኔ። ኤርትራውን ኣቦ ኣታ በዓል ዓቕሊ፣ ሸምጊልካ ከለኻ ድሓን እየ በሃሊ፣ ከምዛ ዘይወለድካ ሲንካ ዘብሪ፣ ትመርሕ ኣለኻ ናብራኻ ብጻዕሪ። ላሌ ላሎ፣ እዋኔ፣ ላሌ ላሎ፣ እዋኔ። ክሓልፍ እዩ ዝውን ክሓልፍ፣ ንኹሉ ኣልዚቡ ክሓልፍ፣ ንነብሲ ወከፍ ሰብ ክሓልፍ፣ ከግብኡ ሂቡ ክሓልፍ፣ ክሓልፍ እዩ ህዝበይ ኣጆኻ፣ ህዝበይ ኣጆኻ፣ ክሓልፍ እዩ ህዝበይ ኣጆኻ፣ ህዝበይ ኣጆኻ። ዓቕሉ ላጽቢቡ ኣሎ ጸላኢኻ፣ እቲ ምንታይ ሰሚዑ ነድርኻ። ተስፉቲ ከምዛ ዘይተባህለት፣ ኦኣሲስ ከምዛ ዘይተባህለት፣ ብሰንኪ ሓደ ሕሱር ፍጥረት ሃሲሳ ከምዛ ዘይነበረት፣ ኣሽሓት ከፊላ ክንሳ፣ ቀያሕቲ ከፊላ ክንሳ፣ ዝቐትል ሕማም ተደጊሳ፣ so I can get this car. Okay? Now, I know guys like you that own stores, 'cause I was born at Virginia Mason Hospital in 1961. I never owned a 7-Eleven in the United States. But I served on a ship. I was on a ship for 103 days with no land. In this country, we need taxes, baby. We need taxes. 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 We need freedom. We want freedom. We want freedom. We want freedom. Need justice. Need justice. We want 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 justice. We need freedom. We need freedom. We want freedom. We want freedom. We want freedom. We want freedom. Dictator must go. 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 We want freedom. We want freedom. We want justice. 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 Enough is enough. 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 We want people that die. Our freedom and freedom. Enough is enough, guys. Death must go. Now. Now. Enough is enough. We need justice. We need justice. We are brothers. We are brothers. We are sisters. We are sisters. We are standing together. We are standing together. We need justice. We need justice. We want justice. We want justice. We want freedom. We want freedom. We want freedom. We want freedom. Dictator must go. Dictator must go. Dictator must go. Dictator must go. ኢሳያስ must go. ኢሳያስ must go. Where? Now. Where? Now. Where? Now. Where? Now. Where? Now. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. We want freedom. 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 Dictator must go. Dictator must go. Dictator must go. Dictator must go. Enough is enough. Enough is enough. Give our people. Leave our people. Go. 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 Leave our country. I will love you. We need justice. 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 We need democracy. We need democracy. We need democracy. We need democracy. We need justice. ኣይውክለናን። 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 We need justice. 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 ارحل، ارحل يا إسياس. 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 الشعب ما يعرف منك. ارحل، ارحل يا إسياس. ارحل، ارحل يا إسياس. ارحل، ارحل يا إسياس. ارحل، ارحل يا إسياس. نحن شعب واحد. نحن شعب واحد. مسلم ومسيحي شعب واحد. الوطن للمسلم والمسيحي. نحن شعب واحد. نحن شعب واحد. نحن شعب واحد. نحن لا نركع. نحن لا نركع. نحن لا نركع. نحن لا نركع. نحن صامدون. مسيحينا ومسلمينا كلنا صامدون. نحن عائدون، عائدون. نحن عائدون، عائدون. نحن عائدون، عائدون. كفى، كفى الغربة. كفى، كفى الغربة. كفى الغربة، كفى الغربة. كفى الغربة، كفى الغربة. نحن عائدون، عائدون. نحن عائدون، عائدون. نحن عائدون، وطننا عائدون. نحن عائدون، عائدون، عائدون. الوطن للجميع. الوطن للجميع. الوطن للجميع. الوطن للجميع. للمسلمين والمسيحيين. والمسلمين والمسيحيين. نحن شعب واحد. We need justice. We need justice. We need justice. We need justice. We need democracy. We need democracy. We need democracy. We need justice. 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 Justice. We need democracy. We want justice. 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 We want freedom. We want freedom. We want freedom. We want freedom. Free Eritrea. Free Eritrea. Free our prisoners. Free our prisoners. Free our prisoners. Free our prisoners. Dictator must go. Dictator must go. Dictator must go. Dictator must go. Tyranny must go. Tyranny must go. Peace in Eritrea. Peace in Eritrea. Constitution in Eritrea. Constitution in Eritrea. When? Now. When do you want it? What do you want? Justice. What do you want? Justice. What do you want? Justice. We need constitution in Eritrea. We need constitution in Eritrea. Constitution in Eritrea. Constitution in Eritrea. When do you want it? Now. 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 When do you want constitution? Now. When do you want constitution? Now. When do you want constitution? Now. Tyranny must go. Tyranny must go. Tyranny must go. Tyranny must go. Free Haji Musa. Free Haji Musa. Free our people. Free our people. Free our country. Free our country. Dictator must go. Dictator must go. Leave Eritrean people alone. Leave Eritrean people alone. Leave Eritrean people alone. Free our people alone. Free our prisoners now. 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 Where? Now. When? Now. Where? Now. Where? Now. What do we want? Yes. What do we want? Justice. When do we want it? Justice. What do we want? Justice. When do we want it? Justice. When do we want it? Justice. What do we want in Eritrea? What do we want in Eritrea? Justice. Constitution. Okay. What do you want in Eritrea? Constitution. What do you want in Eritrea? Constitution. What do you want in Eritrea? Constitution. When do you want constitution? Now. When do you want the constitution? Now. Free our prisoners. Free our prisoners. Free our prisoners. Free our prisoners. When do you want our prisoners free? No, no, no. Our prisoners free. No. When do you want our prisoners free? No. Free our people. Free our people. Free our people. Free our people. Free our prisoners. Free our prisoners. Free our religious leaders. Free our religious leaders. Free our religious leaders. Free our, free our. When? When? No. Free our youth. Free our youth. Free our youth. When? No. When? No. Stop slavery. Stop slavery. Stop slavery. Stop slavery. Stop slavery. Stop slavery. When do you want it? Now. When do you want it? Now. Stop slavery. Stop slavery. Stop slavery. Stop slavery. Stop slavery. Stop slavery. Isaias must go. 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 We need our constitution. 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 When do you want your constitution? Now. When do you want your constitution? Now. When? Now. When? Now. Isaias must go. Isaias must go. When? Now. When? Now. Peace in Eritrea. Peace in Eritrea. Peace in Eritrea. Peace in Eritrea. Peace and democracy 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 in Eritrea. We need constitution. We need constitution. We want our constitution. We want our constitution. We want our constitution. We want our constitution. This tyranny must go. This tyranny must go. This tyranny must go. This tyranny must go. Dictators must go. Dictator must go. Democracy in Eritrea. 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 Thank you. We support the uprising. Support the uprising. We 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 support our people. We support our people. We support our people. We support our people. We support the uprising. We support the uprising. We support the Haji Musa. We support the Haji Musa. We support the Pope. We support the Pope. Free the Pope. Free the Pope. Free Haji Musa. Free Haji Musa. Free Haji Musa. Musa! Free Haji Musa! Free the PAM! Free the PAM! Free all prisoners! Free all prisoners! Free all prisoners! Free all prisoners! When? Now! Free all the prisoners! Free all the prisoners! When? Now! Free Haji Musa! Free Haji Musa! Free the PAM! Free the PAM! Free the PAM! Free the PAM! Free G5-15! Free G15! Free G15! Free G15! Free all the people! Free all the people! Free slavery! Free slavery! No more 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 slavery labor! No more slavery labor! No more slavery labor! No more slavery labor! Free our people! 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 Peace for Eritrea! Peace for Eritrea! Peace for Eritrea! Peace for Eritrea! Democracy for Eritrea! Democracy for Eritrea! Democracy for Eritrea! Democracy for Eritrea! Peace for Eritrea! Peace for Eritrea! Peace for Eritrea! Peace for Eritrea! Free our people! Free our people! Free all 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 prisoners! Free all prisoners! Free Haji Musa! Free Haji Musa! Free the PAM! Free the PAM! Free all the PAM! Free all the PAM! Free all the people! Free all the people! When? Now! All the people! Now! All the people! Now! What we want! Justice! What we want! Justice! Democracy! What we want! Democracy! What we want! Democracy! When do we want it? Now! When do we want it? Now! When do we want it? Now! Where do we want it? Eritrea! In Eritrea! Eritrea! In Eritrea! Eritrea! Democracy in Eritrea! Democracy in Eritrea! Peace in Eritrea! Peace in Eritrea! Peace in Eritrea! Peace in Eritrea! Democracy in Eritrea! Democracy in Eritrea! When? Now! When? Now! Thank you. Free our people! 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 Free our prisoners! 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 We freedom! We want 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 justice! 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 We want freedom of religion! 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 We want freedom of all religions! We want freedom of religion! We want the freedom of religion! We want freedom of religion! Free our daughters! Free our daughters! Free our daughters! Free our daughters! Free our kids! Free our kids! Free our kids! Free our kids! Free our women! Free our women! Free our freedom! Free our freedom! We want freedom! We want freedom! We want justice! We want justice! We want justice! Justice! We want justice! Freedom! We want our freedom! Free our freedom! Free political prisoners. እስኪ ሓንሳብ ንሰማማዕ ፕሊስ። እቲ ኩሉ ዝበሃል ዘሎ ኣብ ቦትኡ ኮይኑ፣ ንሕና ንውሓድ ንብዛሕ ብዘየገድስ መልእኽትና ከነመሓላልፍ ኢና መፂና። መልእኽትና ከዓ ንህዝብና ኣጆኻ ምሳኻ ኣለና ንብሎ ኣለና ማለት እዩ። ንህዝብና ኣጆኻ ምሳኻ ኣለና፣ whatever it takes ምስ ህዝብና ኣለና ንብል ኣለና። ሓደ። ካልኣይ፣ ንሰራዊት ኤርትራ no matter what ምስ ህዝብኻ ኩን ኢልና ንፅዋዕ ኣለና። ሰራዊት ናይ ኤርትራ ኣብ ህዝብኻ እንተዘይኮይኑ ንውልቀ መላኺ ምግልጋል ገዲፍካ ምስ ህዝብኻ ኩን ንብሎ ኣለና። ጸዋዒትና ንውሓድ ንብዛሕ ብዘየገድስ ሓንቲ እያ። We stay united. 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 Thank you. Thank you. ኣብና ንቃለስ። We need justice. We need democracy. We need democracy. We need justice. We need justice. We need justice. We need freedom. We need justice. We need justice. We need freedom. We need freedom. We need justice. We need justice. We need justice. We need democracy. We need justice. We need democracy. We need democracy. We need democracy. We need justice. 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 We need freedom. We need freedom. No more slaves. No more slaves. መን እዩ ጸላኢና ሓቢርና ንፍለጥ። ሓቢርና ንቃለስ። መን እዩ ጸላኢና ንፍለጥ ብሓበራ። ዓብዪ ምስ ንእሽተና። ስደት ይኣክል። ስደት ይኣክል። ስደት ይኣክል። ህዝብና ይጠፍእ ኣሎ። ህዝብና ይጠፍእ ኣሎ። ሃገርና ትበርስ ኣላ። እዚኦም መድሕን ሃገር እዮም። ሃገርና ሰላም ይስፈና። ሃገርና ሰላም ይስፈና። ሃገርና ሰላም። We need justice. We need justice. We need justice. እምበኣርከስ ኩላህና ሎሚ ኣኪብና ዘሎ እቲ ኣብ ዓድና ወሪዱ ዘሎ ን26 ዓመት ትግ ዝበለ ጸልማት ባዕልና ዘዕበናዮ ገበር ፈተውቱን በቲ መቃልስቱን ጀሚሩ ኣብ ልዕሊ ህዝብና ዘውርዶ ዘሎ ሓደጋ ንዕኡ ኣጆኹም ምሳኹም ኣለና እናበልና ምስ ኣስመራ ኣብዚ ሎሚ ኩላህና መጺና ኣለና። እሞ ክብሎ ዝደሊ ከምቲ ቅድሚ ሕጂ ኣቦታትና ዝመከትዎ ከም በዓል ኣቶ ኣብርሃም ሰጊድ ዝበልዎ ደርፊ ኣስላማይ ክስታናይ ወዲ ቆላ ደጋ ንሽግር ናይ ህግደፍ ኣይትሃቦ ዋጋ ከይትኸውን ዕዳጋ። ኣስላማይ ክስታናይ ወዲ ቆላ ደጋ ንተንኮል ናይ ህግደፍ ኣይትሃቦ ዋጋ ከይትኸውን ዕዳጋ። እዚ ተንኮለኛ ዝኾነ ንዓና ፈላልዩ ሓንሳብ ብኣውራጃ ሓንሳብ ብሃይማኖት እናፈላለየ ኣብዚ ብፅሒና ዘሎ ባዕልና ንሕና ስለ ኣብቲ ድኽመትና ሓቢዑ ስለ ዘሎ ይኣኽለካ ንበሎ። ድኽመትና ወጊድና ብሓባር ኮይንና ይኣኽለካ ንበሎ። ፎ ህግደፍ፣ ህግደፍ ዓድና ግደፍ፣ ህግደፍ ዓድና ግደፍ። እስላምን ክርስትያንን ድማ ወዲ ቆላን ደጋን ኩላህና ሓደ ኢና። ዩናይትድ ኢና። ፈላልዩ ዝፈላልየና ሰብ የለን። ህግደፍ ዓድና ግደፍ። ብሓደ ኮይና ንመክቶ። ኣጆኹም ናይ ወቕቲ ኣይኮነን ዘድልየና ዘሎ። እቶም ኳሊቲ ዝኾንና ብሓባር ውሕደት ኣሁነ ንሕና ድሓር ብሓባር ኮይና ሓደ ልቢ ኮይና ህግደፍ ድማ እዚኣ ስለ ዝጸልኣ ድማ ካብዚ ክወጽእ ክንቅንቅቶ ኣለና ማለት እዩ። ኣብ ሃይማኖት ኣይትተሓብኡ። ኣቱም ኣብ ሃይማኖት ትሕብኡ ዘለኹም ብሓትን ሃይማኖት ጌርኩሞ ዘለኹም ውጹ ኢኹም ይኣኽለኩም። ንሕና ህዝቢ ኤርትራ ሓደ ኢና። ደቅና ኣብ ሰሓራ ይመውቱ ኣለዉ። ደቅና ኣብ ሲና ይመውቱ ኣለዉ። ደቅና ብደዊን ዝሕረዱ ኣለዉ። ሎሚ እንተዘይተሰማዓካ ብደውካ ከም ዝሞትካ ማለት እዩ። ኣታ ኤርትራዊ ሎሚ እንተዘይሰማዓካ ብደውካ ከም ዝሞትካ ማለት እዩ። ይኣኽለና ኤርትራውያን ብሓባር ኮይና ንስደት ዘብቅዓዮ ብሰላም ንዓድና ክንምለስ ንጋኣ ንኽብል እየ። ንኹላትኩም ኣጆኹም ኣጆና ቀሪቡ ኣሎ፣ ቀሪቡ ኣሎ። እዚ ካልኣይ ትዝታ ድማ ትሪእዎ ዘለኹም ኢሳያስ ኣብ ቃኘው ዝተጠንሰ ኣብ ተጋድሎ ሓርነት ዝተወልደ ህዝባዊ ግንባርን ህዝባዊ ሓይልታት ዝዓበየ ህዝቢ ኤርትራ ኣጥፍአና ዝምድንዎ ኣኽለና ናብኩ። ፍሪደም፣ ፍሪደም። ሓንሳእ በሉ። Thank you, thank you ዓብደልናስር። ኣብ ላዕሊ ዝኣተዉ ሰባት ስለ ዘለዉና ነቲ ደብዳበ ሒዝናዮ ዝመጻና ዘረክቡ ክሳብ ሶም ዝመጹና በብሓደ ሓሳቡ ክህብ ዝደሊ ክህብ እዩ። ሓንሳእ በበዓል ንዕመን ሓሳብ ዘለዎ በዚ ሰባት። ሓንሳብ። ትግርኛ ከም ገለ ተኣማኒትና ኣይትሓዙለይ። ብዝኾነ ክምልኦ እየ። ግን እታ መልእኽቲ ክነብጽሓ ኢና፣ ክነብጽሓ ኢና እታ መልእኽትና። መልእኽትና ብሓባር ኩላህና ኣብዚኣ ተኣኻኺብና ዘለና ዝፈልየና ነገር ሓይሊ ፈጺሙ የለን። ፈጺሙ ሓይሊ ዝፈልየና የለን። ኩላህና እስላማይና ክርስትያናይና ንሕና ንሓንቲ ጉዳይ ሃገር እዩ እዚ። እቶም እዚኦም ኣስላም እዮም ኢልኩም ትጋገዩ ሰባት ትጋገዩ ኣለኹም ክብሎም ይደሊ። ግን ሃገር ናይ ኣስላም ጥራሕ ኣይኮነትን። ሃገር ናይ ኣስላም፣ ናይ ክስታን፣ ብሓበራ ናይ ኩላህና እያ። ስለዚ እዞም ዓበይቲ ኣቦታትና ተኣሲሮም፣ ኣቦታትና ዝሓለፉ፣ መን እዩ ተሓኒቑዋ ኤርትራ? መን እዩ ኣብ ቤት ማእሰርትታት ህይወቱ ዝሰኣነ? መን እዩ ኸ ዘይተረኸበ? መን እዩ ኸ ዘሎ? መን እዩ ኸ እንታይ ሽሙ ዝብሉ ዘለዉ? ዕድሚኦም 93 ዝበጽሑ ሰብኣይ ሎሚ ኣብ ቤት ማእሰርቲ ኣትዮም ዘለዉ መን እዮም? እዚኦም ሰብኣይ እዚኦም ናይ ሎሚ ተጋደላይ ኣይኮኑን። ዘሕለፍዎ ኣሕሊፎም፣ እንደገና ኸዓ ኣብ ሃገሮም ሎሚ ዝመጾም መጺእዎም፣ ኣነ ብኣይ ዝመጸት ብድሕሪ ሕጂ ኣይትኸውን ኢና ብምባል፣ ሎሚ እዚኦም ኣብ ዕድሚኦም እዚኦም ክኣትዉ ይግብኦ ዶ? መን ሕሊንኡ የፍቅደሉ እዚ? ኣንታ ኤርትራዊ ንጹህ፣ ኤርትራዊ ንጹህ እየ ዝብለካ ዘለኹ፣ ኩሉኻ ልብ ኢልካ ስምዓኒ። ኣብዚ ዝፈላልየና ነገር የለን። ኣብዚ ዝበጻሕናዮ በጺሕና ዘለና ኩላህና ኣሕዋት ኮይና ብሓደ ኢድ ኢድ ተሓሒዝና ዝበጻሕናዮ ደረጃ እዩ። ክንበጽሖ ኢና፣ ክንምለሶ ኢና ኸኣ እታ ዓድና። ግድነት ክንምለሳ ኢና። ዓይዱን፣ ዓይዱን። ዓይዱን፣ ዓይዱን። ዓይዱን፣ ዓይዱን። الوطن للجميع. الوطن للجميع. الوطن للجميع. ዓይዱን፣ ዓይዱን። ዓይዱን፣ ዓይዱን። الوطن። ዓይዱን፣ ዓይዱን። ዓይዱን፣ ዓይዱን። እወ፣ በዚኣ ኸኣ ብዓረብ ምናልባት ገርደብደብ እናበልኩ ብትግርኛ ዝዛረባ ዘለኹ፣ ላኪን ስምዑኒ በስ። كلنا شعب واحد. شعب واحد. مصيرنا واحد. شعب واحد. مصيرنا واحد. وطننا واحد. مصيرنا واحد. وطننا واحد. أيها الأحرار. مصيرنا واحد. نحن عايدون، عايدون. الرسالة للجميع يا أخواننا. الرسالة ده للجميع يا عم. ما لواحد ولا لاثنين. الوطن للجميع، كلنا عايشين فيها. مسؤولية مهمة على كل رغبة إريتري حر. على كل رغبة إريتري حر. ኣነ ካብ ዓላ ክንቀሳቐስ ከሎ ዝፈልጦ እዩ ሰብ እዚ። ካብኡ እንዳቐተለ ዝመጸ፣ ብድሕሪኡ ከኣ ንሕናን ዕላማናን ኢሉ ንጀብሃ ክኹንና ከሎ፣ ብድሕሪኡ ዝገበረ ደኣ እንታይ እዩ? ዝገበሮ ከ እንታይ እዩ? ሕራይ ጀብሃ ብሃይማኖት ኢላ ክንደይ ክርስትያን ኣጥፊኣ እዩ። ዋ፣ ተመሊሳ ህዝባዊ ግንባር ከ ካብ ጅምር ጀሚራ፣ ካብ ዓላ ጀሚራ፣ እዚ ኩሉ ሳሕል ክትቀሳቐስ ከላ ብምንታይ እዩ ዘሎ? እሞ እዚ እንታይ እዩ? ተላሊኻ ግዛእ ዝጥቀመሉ ሽጣራ ናይ ኢሳያስ ስለ ዝኾነ፣ በታ ሓንቲ ጅምር ንሳ እንተድሕሪ ፈሺላቶ፣ ብኻሊእ ጅምር ንሳ እንተፈሺላቶ፣ ብኻሊእ ጅምር። ንሕና ክንዕሾ የብልናን። ንውሓድ ንብዛሕ ተጀሚሩ ዘሎ ግን መሰረት ጌርና፣ ሕጂ እዚኣ ገዲፍና እንድሕሪ ኸይድና፣ እሞ ድሕሪኡ ኸኣ ንመሰረት ክንገብረሉ ዘይንኽእል እንድሕሪ ኮይንና፣ ክቕጽል እንድሕሪ ዘይኮይኑ፣ ትርጉም የብሉን። We have to ascertain the continuity of the struggle. ናህና ቃልሲ ከመይ እዩ ክቕጽል ዘለዎ? ስለዚ ግን እቲ ሓደ ሓዘን ተገይሩ ሓደ ነዚ ናህና ባህሊ ክድምስስ ኮነ ኢሉ መጺኡ ዘሎ፣ ብመንእሰያት ጀሚሩ ምብራስ ሃገር ጀሚርዎ ዘሎ ሰብ እዚ ነስተብህለሉ ኣለና። ኣስተብሂልና ከዓኒ ክንምክቶ ኣለና። ንሳ እያ መልእኽቲ። Thank you. ከመይ ውዒልኩም? ዝኾነ ኮይኑ ንሕና ንውሓድ እምበር ስሙራት ኢና። ህዝብና ኸኣ ምሳና እዩ። እዚ ስርዓት ኣብ ሃገርና ኣብ ኣስመራ ዘሎ ኣብ ኤርትራ ኸኣ ን26 ዓመት ጸኒሑ፣ ቤት ትምህርትታት፣ ዩኒቨርሲቲ ዓጽዩ፣ ቤት ማእሰርቲ እዩ ኣብዚሑ። ስለዚ ህዝቢ ክኣስርን ክሕይርን፣ መንእሰያት ክሃድሙ፣ ክወጹ ካብ ሃገር ብዓሳ ኣብ ባሕሪ ክኣትዉ፣ እዚ ኩሉ እዩ ፈጢሩ ማለት እዩ። ንሱ ዝፈጠሮ እዩ። ዝኾነ ኮይኑ እንታይ ዝበሃል ምሳሌ ኣሎ ህዝቢ ኤርትራ ካብ ጥንቲ፣ ካብ ጥቅምቲ ሓደ እዩ። ኣቦታትና እንታይ ኢሎም ምስሉ ነይሮም ሲ፣ ህዝቢ ኤርትራ ኣስላማይ ድዩ ክስታናይ፣ ጸባ ሓንቲ ላምን እቶት ሓንቲ ግራትን እዩ ዝበሃል ምሳሌ ካብ ቀደም ዝነበረ ዘረባ ኣሎ። ልክዕ ንስኻ ኣቦቲ ከምኡ ኢና። ስለዚ እዚ ሕጂ ተዋናይ ጸርፊ ዝመጽእ ዘሎ በብወገኑ ሃይማኖት ዝፈላለ ካልእ ካልእ ናይ ኢሳያስ ወይ ከዓ ናይ ህግደፋውያን በዓልቲ ስለ ዝኾነ ነዚ ብዙሕ ክንጽበ የብልናን። እዚ ክንቅጽል ኣለና። እዚ ተኣኪብናሉ ዘለና ጉዳይ ነቲ ኣብ ኤርትራ ዝሳቐ ዘሎ ህዝብና ድምፂ ስኢኑ፣ መግቢ የብሉ፣ ማይ የብሉ፣ ስራሕ ሰሪሑ ይኣቱ፣ ዘሎ ብኩሉ ስቃይ 26 ዓመት፣ ብሸፋቱ ተዓብሊላ ሃገር፣ ድምፂ ከስምዐሉ ዘይኽእል ኩነታት እዩ ዘሎ። ስለዚ ነቲኦም ድምፂ ዘይብሎም ድምፂ ንምዃን እዩ። ምስኡ ዝኸይድ ከዓኒ ነቲ ዓብላሊ ጎባጢ ስርዓት ንምኹናን እዩ። ኢሳያስ ከዓኒ ኣብ መጀመርታ ኣብቲ ክደናግረና ጸኒሑ እምበር ንኤርትራ ጠጠው ኢሉ ኣይፈልጥን። ናይ ኤርትራ ኣይኮነን፣ ንኤርትራውያን ዘድሊ ኣይኮነን። ንሱ ንኤርትራውያን ዛንታ ገይሩና ንኸጽንተና ዓላምኡ። ስለዚ ክሳብ ሕጂ፣ ብዙሕ ስልጠናታት እናተጠቕመ ልብና፣ ሃይማኖትና፣ ባህልና ሰሪቑ ክሳብ ሕጂ ካብ ግዜ ነጻነትና ዝረኸብናሉ ዕለት ክሳብ ሕጂ ኣብ ክንዲ ልብናን ኣእምሮናን ተጠቒምና ንንቀሳቐስ ስራሕና ንገብር፣ ቋንቋ ኢሳያስ ኩሉ ግዜ ኢና ክንዛረብ ጸኒሕና። ሕጂ ግን እዚ ግዜ እዚ ካብ ድሕሪ ነጻነት ክሳብ ሕጂ ዘርአናዮ እቲ ብዝሒ ናይ ህዝቢ ዘይኮነሲ ሕብሪ ናይቲ ሕብረተሰብና እዩ። ንኹሉ ዝውክል ኣካል ኣብዚ ስለ ዘሎ እኹል ቁጽሪ እዩ። እንታይ ዝበሃል ዘዕውት፣ ጎስጓስ ከኣ ኩሉ ግዜ ብውሑዳት እዩ ዝጅመር። እቲ ነገር፣ ኣድላይ ነገር ግን እቲ እንገብሮ ጉዳይ፣ እዚ እናተሓላልፎ ዘለና መልእኽቲ ቅኑዕ ድዩ? እቲ መርገጽና ኸ ቅኑዕ መርገጽ እዩ። እዚ እቲ ቀንዲ ወሳኒ ነገር። ስለዚ ሕጂ ብሕልፊ ብዙሕ ግዜ ንሪኦ ኣሎ። ህግደፍ ነዚ ኩሉ ዘሎ፣ ጥሪትና፣ ሃብትና፣ መሰልና ኩሉ ሰሪቑ ወሲዱ፣ ገንዘብ ኣብ ኩሉ እናዘርግሐ መዓት ጃሱስ እዮም ኣብ መንጎና ዘለዉ፣ ኣብዚ ከተማ ማለት እዩ፣ ኩሉ ሙሉእ ዓለም። ስለዚ ንሳቶም ዝርግሕዎ ሓደ ሓደ ባዶ ሰለስተ ዝበሃል፣ እንታይ ዝበሃል ናይ ምድንጋር ስልትታት ከታልለና የብሉን፣ ከታልለና የብሉን። ክንነቅሕ ኣለና። ኩሉ ግዜ ህዝቢ ኤርትራ ፍልልይ ኣርእዩ ኣይፈልጥን። ፍልልይ እንተዝነብሮ ን30 ዓመት ተቓሊሱ ምስ ኩሉ ዝነበረ ተጻብኦታት ነጻነቱ ክረክብ ኣይምኸኣለን ነይሩ። ሕጂ ኸኣ እቲ ቀንዲ ሽግርና እንታይ እዩ? ከም ዝበልክዎ ቋንቋና ገዲፍና ቋንቋ ናይ ካልኦት ንካየድ ዘለና። ካብ ብሕጂ ጀሚርና ግን እዚ ከም ሓድሽ ምዕራፍ ንውሰዶ። ከም ሓድሽ ምዕራፍ ወሲድና ከኣኒ ዝኾነ ይኹን ኣሉታዊ ነገር ሲ እዚ ሕጂ ብዙሕ ዝበሃል፣ ኣነ እኮ ናትካ እየ፣ ወዲ ሃይማኖትካ እየ፣ ወዲ ዓድኻ እየ፣ ወዲ ወገንካ እየ፣ ዘመድካ እየ፣ ስጋኻ እየ ዝበሃል ሲ ርካሽ እዩ። ንሕና ኣብቲ መትከልና ህዝብና ይጠፍእ ኣሎ፣ ሃገርና ዳርጋ ነጻ ኤርትራ ኣብ ምባል እቲ ጠፍአሉ ኩነታት ደረጃ በጺሓ ዘላ። ስለዚ ነዚ ክንምክቶ ብቅንዕና ክንምክቶ እንድሕር ኮይና፣ ክንገብር ክንክእል ኣለና፣ ክንበጽሕ ክንክእል ኣለና። ሕጂ ኣነ ብዘይነበርኩ ኣብ ላዕሊ እየ ነይረ፣ ኣብቲ ኮሚሽን ናይ ሰነተር ነይረ። ስለዚ መልእኽትና ኣብጺሐ መጺአ ኣለኹ ካብቲ ክልተ ሰነተር። ስለዚ፣ እወ፣ ስለዚ መልእኽትና ኣብጺሕና ኣለና፣ መልሲ ክንረክብ ኢና። I'm sure ነቲ ኩሉ እቲ ክነተግብሮ ንኽእል ካልእ ኣይኮነን፣ ንኣና ፍታሕ ክፈጥረልና፣ ፍታሕ ናይ ኤርትራ ንሕና ኢና። ንሕና ነቒሕና ኣብቲ ዓላማና ተኲርና ሓቢርና እንተ ደኣ ክንሰርሕ ክኢልና። ናይ ሎሚ መዓልቲ እዚ ከም ሓድሽ መድረኽ፣ ከም ሓድሽ ተወሲድና ካብ ሕጂ ተጠሪዝና እሂን ምሂን እናተባሃልና እናተመያየጥና ኩልና እጃምና ክንገብር ክንበቅዕ ኣለና። ኣይንጋዳዳዕ ሓደራ። ምኽንያቱ ክሳዕ ሕጂ እቶም ዝውከሉ ሰባት ብጣዕሚ ብጣዕሚ ውሑዳት ስለ ዝኾኑ እቲ ዘለና ብዙሕ ዕማማት ክንዓሞ ንኽእል የለና። ስለዚ ኩልና ሎማዓንቲ ነብሲ ሃገርና ኣብዚኣ ክንፈላለ ኢና። የቐንየለይ። ካልኦት ከዓ ነቲ ህዝቢ ኤርትራ ከዓ ኣጆኻ ህዝብና፣ ኣጆኹም ሰራዊትና፣ ኣጆኹም ተምሃሮ፣ እዞም ኩልኹም ኣብ ኤርትራ ትስምዑ ዘለኹም ኣብ ጎንኹም ኣለና። ዘድሊ ሓገዝ ክነበርክት ኢና። የቐንየለይ። ትገልጽ እዚአን ክልተ ደብዳቤ ሒዝኩም ኣትሊስት ክትከዱ ኣለኩም ምሳኹም ማለት እዩ። ንሳተን እየን ምስ ካልእ ሰብ ከረዳድኣኹም ዝኽእላ። ስለዚ ኩሉ ሰብ ሓንቲ ካብዚኣ ሓንቲ ካብተን ኣፈወርቂ ዘርዚረን ዘሎ ሒዝና ንኺድ። ደብዳቤታት ናብ ሰነተር ማያን እታ ማልያ ካንትሪያውን ኤድ ሞሪስ ኦፊስ ተቐቢሎምና ኣለዉ። ናይዚ መኪና ዘለና እቲ ዕላማ እንታይ እዩ? ቀንዲ እቲ ኤርትራ ዘሎ ኩነታት ክከታተልዎ፣ ተኸታቲሎም ከዓ እቲ ዝከኣሎም ናይ ፖለቲካን ናይ ዲፕሎማሲን ቻነል ተጠቒሞም መንግስቲ ኤርትራ ኣብ ደሴት ኤርትራ ዝኾነ ሓደጋታት ከይገብር ጸቕጢ ንክገብሩ ማለት እዩ፣ ብመገዲ ስቴት ዲፓርትመንት። ስለዚ እንታይ ኢና ንብል ዘለና? ህዝብና ንመን ብዝኾነ ክተሓዝ፣ ዋላ እቶም ሰላማዊ ሰልፊ ገይሮም ተባሂሎም ተታሒዞም ዘለዉ ብሕጊ እምበር ካብ ሕጊ ወፃኢ ንኸይተሓዙ፣ ምስ ስድራ ቤቶም ንኽራኸቡ ኣክሰስ ክርከቦም፣ እቲ ናይ ሂውማን ራይትስ ኦርጋናይዜሽንስ በዓል ሂውማን ራይትስ ዎች፣ ሬድ ክሮስ ኣክሰስ ክህልዎም ነቶም ዝተሓዙ ዘለዉ መንእሰያት ይኹኑ ዓበይቲ ሰባት። ስለዚ ህዝቢ ኤርትራ በዚ መገዲ ቁሩብ ድሕነት ክረክብ ኢና ንጽዕር ዘለና። ፕሊዝ፣ ወረቓቕቲ ኣይትዘርግዎም፣ ምሳኹም ሒዝኩሞም ኪዱ። ኣስባት። ምእንቲ ህዝቢ ኢና። ኣነ እኳ ክብሎ ደልየ ዘለኹ ሕጂ ንህዝቢ ኤርትራን ንሰራዊት ኤርትራን ኢኻ ኣነ እቲ ዝለዓለ መልእኽቲ ከመሓላልፍ ደልየ ዘለኹ። ሰራዊት ኤርትራ ኣንጻር ህዝብኻ ኣይትቃለስ። እትፈልጦ ህዝቢ እዩ። ንህዋትካ ኣይተረፍ፣ ንህዝብኻ ኣይትቕተል ክብል እየ ዝደሊ። ህዝቢ ኤርትራ ኸዓ ንሕና ኣብ ጎንኻ ኣለና። ጽባሕ ታባና ናይ ናጽነት ናይ ኤርትራ ክትሪኣ ኢኻ። ኣይክትነውሕን እያ። ኣጆኻ። ነዚ ኣብ ደገ ዘለኻ ኸዓ ብዘይ ተስፋ ምቑራጽ፣ ብዘይ ምሕላል ንህዝብኻ ከተድሕን ተጓየ ለይትን መዓልትን ከይበልካ። ናጽነት ብቓልስን ብሓይልን እያ ትመጽእ። ብዕላል ብጸወታ ኣይትመጽእን እያ። ግዜኻ ከተወፊ ኣለካ፣ ገንዘብካ ከተወፊ ኣለካ። እሞ በዚ ኣጋጣሚ ኣነ መልእኽተይ ከመሓላልፎ ዝደሊ ንኹሉ ህዝቢ ኤርትራ ዮሃና ክብሎ እየ ዝደሊ። ምኽንያቱ ነታ ክንዲ እንዳ ዝኾነት ኣብ ኣስመራ፣ ዳውንታውን ኣስመራ ሰንሰለት ስለ ዝተበጠሰት ዮሃና ንህዝቢ ኤርትራ። ሕጂ ኣኺልዎ እዩ። ዕድሚኣ ጨሪሱ ወዲ የለን። ህግደፍ መይቲ ምጥፋእ ጥራይ ዘድልዮ። እሞ ህግደፍ መይትካ ኢኻ የለኻን። ኢድካ ሃብ። ኢድካ ሃብ ከብለካ ዘለኣን። ጉዳይ ናይ ህዝብና ርሑቕ ዝመስል ዝነበረ ዓወትና እናቐረበ ህዝብና እናተኣከበ እቲ ንጽባሕ ዘይበሃሎ እዋን ንለባም ንለባም እኹል ኣብነት እዩ። ኣስኒቕካ ተዕጥቕ፣ መጒትካ ትረትዕ፣ ንስኻን ንሕናን ኢና። ብኣኻ ንሕበን፣ ብኣኻ ንኣምን፣ ኣስላማይ ይኹን ክርስትያናይ። ኤርትራዊ እዩ። የለን ዝፍለ።